Мына бесшіні япыштырды құлия қызым. Төрт сенешкі сары күлгілі, сары күлгілі. Шымде қайсыны бірінші башлайжамыз. Абыны өлі қызым. Сары өлі өрежеміз өлі қызым. Башла өрмей. Абы сары жағы мына қызым. Мына абылы епамыз. Ал, бұл тарафа қой, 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 қой. Қой, қой, қой. Мына абынен бір олсын өлі қызым. Олды бір. Машала көрді, нұз әлмаз жиқынасын біле епіма. Енді абы күлгүлі алайық, қызым, нұз білесін. Абы күлгүлі бұнен, бұнен. Мен яптығы. Тоқты, шын ба қажамыз, Хатижен. Мұна, Хатижен, әлмаз жиқ бағы нәзділ берілді, қызым. Бақайым, Хатижен. Ағым, де қыз я. Машала, мар. Бағы нәз насын Хатижен ұлды түл берсі өлі, қызым. Шыны біз бұны прессін деп не қояйық, дегіз олсын қызым, өтіка қиыш. Бір китап, ағыр китап кек өсіне қойма, дегіз ленсін өлі қызым. Мен білім. Бақыңыз, бізден аз китап бар, мави, сарыне. Бұл там мұна яраш өлі қызым. Қой китабын арасынан қатеше. Ма, қой. Қой. Отыр қызым, балачықлай көрмей сені. Қой, арасынан қой. Мұна біз әбіле қоямыз. Өлі қызым? Өлі қапатамыз. Дұрсын өлі. Енді әлмәжік девам әт қызым. Бұны яптық, енді әбісін өлі қызым? Дұр қызым, көрінмейін. Әлмәжікін әбіні яп қызым, әбіні. Чек, чек, чек ұны. Чек дан-дан, бұяны, бұяны. У әбіларынен бір олмақ керек қызым. Мұна. Хатиджи, не әпайс? Тоқты. Көрінмей әлмәжікін. Қызды Дегізленсін дейе. Ебет! Аз шығы, енді абыл сарысын. Дегізленді! Дан, дан тұрсын, тоқта. Енді абыл сарысыны, сарысыны. Сары, гүл-гүлі, абыл сарысыны. Бірінші сары, екінші дегіл, бірінші. Бірінші, яп, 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 тез яп, аяқ. Епсінің сон, сұрарық балачықлардан. Кемін кені ең пек бегенді балачықлар. Мұна дегізледік, девамыд. Енді абы күлгүлі өлі қызым? Хатиджи, яваш қызым. Отыр күзел қызым, Хатиджи. Енді абыны яп қызым күлгүлі? Яп, яп, яп. Мен просто сен, чтобы дегізленді. Мұна, о дегізлені, тоқта қызым, тоқта. Сен тиме о дегізлен? Сары енді, әлмазжік, сары, сары. Тазы күлей. Сары, тоқта, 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 әлмазжік. Енді бұл сары. Бақыңызды әлмазжік насын біле түл бер епмә. Енді бұл сары. Яп, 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 тез яп. Тез яп бала жықлар, чүнкі тез яп бала. Аға. Әлмазжік, сен бекен есін бала бақчасына бармай? Бекен ем. Сен о жаңын ады не ішінде? Девамы, девамы, девамы. Сен ады не? Ұнұттым, өлі қызым. Ая ола жақ кем олмаса? Зарема? Құтафайына. Зарема Сиаровна ұлы жақ өлі қызым қызмет олса. Девамыд, гүлгүлі су, гүлгүлі су, тез, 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 гүлгүлі су. Тез, тез. Тез, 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 епай.
Тез, тез, тез. Чунки данчок ишимыз вар бизм, оле азым? Девам, кене гулгулусу, кене гулгулусу. Кусна танцы кете девам. А бұны яп, а бұны яп? Яп? Бақыныз әлмәз жығын насын дүл бер олы. Сон варып көстерерс қартаная, оле азым? Қартаная. Бұрда, а бұ сарысыны, сарысыны яп, сарысыны, сарысыны. Сұрарық балачықлар кемін закладкасын әмпек бекенді? Девамын, девамын. Мені дегіз ленді. Бақына. Дегіз ленді, енді, доғыр. Девамын, девамын, сарысын, сарысын. Дәмістен дегіз ленді. Сарысын, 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 яп, яп. Яп, яп, қызым. Қызым, абли. Ну, әсен яңшып, абли қиштырма кейк, абли. Ана, а бұлары бұстырым? Ну, мен сейм сізін яптықларыңызы көрсінлер, қызым. А бұл магазинден? Бұл магазинден керек ме? Магазинден балачықлар олай ма? Біз мақсадымыз не? Балачықлар өгренсінлер япма өзлер өлел маз жоқ? Магазинден не алдады. Ну, істейсін көрсер. Тоқта, қызым, енді абрасын япыштыра жамыз? Мұны? Отыр, Назы, сені көрмейлер, қызым. Олды, Назы, и отырусыз беклейіз, яш, қызым. Бұ магазин сұйлары. Олес сұйларыны еп сұйлы алма. Нені сұйсын? Абрасын керек епіштірім, абында. Абында керек епіштірім, абында. Мұны абыны епіштір? Назы, жығым, олды, олары енді көстерім. Оп. Сізің япанлар дам дұл берші. Япыштырыны ойетер. Чөк япма. Япыштыр, япыштыр, тез епші жақшы. Де, абылы. Шыне, сенге дұл берші олды, Назлы? Теже кереха? Ана, япарсың. Бақ. Ана, тамға япарсың. Бірді қажақ? Леву дегесе. Йо, мақаз меса вермейді. Мен қорқайым, қызым. Бақтас мені дегі бүлімді. Енді олды, Назы кемінді отыр, қызым. Кемінді отыр, Назлы. Тез. Келіңіз, енді бақайық. Назыл біз япты бүгін закладки. Епсі алсын ол закладкасы. Тамға жетті. Тамға, я. Бірді қачық. Назлы сей тамға, тез тамғасыны япайық. Ма бесің? Абек сары абрачыға япа. Тамға сары ол үшін дұмайын. Олды епсі ешін тамға япа жамыз. Олды бірді қачық бекленіп. Қачықса, ма мави тамға керек. Йо, мави оңа керек. Она керек сары. Бірді қачық бер. Бірді қачық тез япайым, әлмаз Назы жығым, отыр. Отырсын епсі. Епсі отырсын, бүші көрінмей. Назы. Епсі. Бүші, бүші. Отыр, Гүзел, отырмыз, қызым. Ойнайын бала чықпардым. Ойнайыз. Әлі. Назын тамғасы. Назыр. Атақтан назыр депі. Қатын базик, не пайсын, қызым? Ойнайын байды. Балачықлар мен ойнайсын? Бұрда қажық. Сон балачықлар бізе ясынлар. Кемінің дүл бер олды, өле қызым? Менің дән дүл бердің. Елмазик, Хатиджа, сен не апасын, қызым? Мен дегізлейім. Дегізлейсін, я. Хатиджа, мен құтық. Хатиджа, бер мағатықта. Хатиджа, мен құтық. Елмаз, көз сергенді. Бұрдаға, керек ме? Елмаз, көстергенді закладканы, қызым. Көстерді. Көстерді? Тоқты, бұрдаға, оңында нетей, дегізлей, мазы. Керек ме, өлі дегізлей? О, баса, керек ме, басмай? Китап ұзағыр, о. Мен әсіде, мен әсіпу. Қатиджа, ой. Мен епайым, шынде, Назлы, я? Тамға, өле қызым? Ода істеді тамға әне. Қатиджа, ач бақайым сен тамға. Ну, тоқ, ну, ішінде о дегізле, о көстерінше көбетті Назлы. Бекенді Назлы? Көстер, көстер ора. Сиыржелерімізге, өле қызым? Жоқ, олмай кетап. Назлы жаңыз? Меген дегізле, Назлы. Сабыр ет. Қызым, сабыр ет, жанжалы. Ішінде мана сана да яптақ Назлы да там ғасыды. Ну, Назлы, енді бетті мені тез япайым, қызым. Не олды ғатшы?
Бердахачек, бердахачек, бышел мыс. Бердахачек, бердахачек, мы на облиолочек, бышел олмас. И сасулан там гай яптак. Ильмачек, кетер гостер хазум гендышна. Бердахачек, бердахачек. Костердин хана кормик биз. Назы, мына, олысын костермеген там гана, лэгызым? На бахаем? Хатиджи, ян яна хойныз бахаем, бірсі бахныз байрақ. Сон, сон, назы, костерек шыне, чунки енді вақыт чоқ енді пек. Бахныз. Назыр, мана, мен. Мана! Эльмазын, мана, гүлгүлі мави. Бұл назынын, бұл Хатиджинын, әлі? Балайчықлар қайсынын да ан пек чоқ бек ендіңіз, сон бізе ясынылар. Қойнысылай кетек чоқ! Шын біз башқа кітабын үшіне қойарық? Де о, дегізленір. Хатиджа өлді көстермен, мен сен ян яна? Яшы, Хатиджа. Сағылық не қаңыз, өлі? Чоқлай кетек!